Hadirin wal hadirat rahimani wa iyyakum ajma'in. Al-hajju mislu rihlatil maniyyah. Nèka sè padâ bâ'â. Haji nèka, perjalanan haji bagaikan perjalanan menuju alam kubur. Hajjiyân nèka dâ' padâ orèng matè. Orèng matè. Tapè sabellunèpon dân kaulâ ghi' ngopas sakonè' tentang pentingnga orèng nyarè èlmo sè dâteng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahayana orèng ta' ngajhi. Sapanèka, dân kaulâ langsung dâ' bâi'-bâi', adâ' bâng-kembhâng nèka langsung bâi', marghâna panjhennengngan nèka orèng tanè lakar kèng jâ-ngajâ bâkto kaangghuy ngèdingngaghi pangajiyân. Pèrengngaghi, manossa panèka lakè' binè' padâ bi' mesin. Mesinna odi' tho. Allah Subhanahu wa Ta'ala saongghuna maodi' kaulâ panjhennengngan è alam dhunnya nèka kèng èpalèbât. Sabellunna dâri alam roh, bibit sè èkaghâbây onto' manossa tokabân nèka, lambâ' bibiddhâ èsemmai, napa mon rèng Sabâ napa nyamana? Bibiddhâ napa nyamana? Orèt. Orèddhâ lambâ' neng alam. Dhâddhi alam bâdâ lèma' nèka. Alam erroh, alam dhunnya, alam barzah otabâ alam kobhur, alam mahsyar, alam akhèrat. Nèka kodhu sadar. Begitu Allah aghâbây manossa, salamana lo' èlang nèka. Manossa nè dâri alam erroh, alam dhunnya mangkèn, alam kobhur, alam mahsyar, alam akhèrat, lo' lum tadâ'. Sènga' bânnè èlang matè. Makana ca'na Rasulullah, "Kun fid dunya ka'annaka gharib." Bâ'eng kodhu aromasa bâdâ è tokabân, rè. Manca, bânnè romana dinna', rè. Ghi' terrossaghi dhâggi'. Padâ bi' orèng di Jakarta ambu neng rest area, tempat istirahat. Ghi' molèya ka tokabân. Mon bâdâ orèng tempat istirahat è Jakarta, angon-bangon, matadâ' lè-ollè di Jakarta, bhender napa sala? Bhender napa sala? Nèka sè bânnya' kadhâddhiyân. Kaulâ panjhennengngan mangkèn ghi' nerrossaghina jhâlân. Mèlana dâri alam erroh, kandhungan 4 bulân, rèng bânnya' rèng binè', kandhungan 4 bulân pas bâdâ nyabâna è kènto. La, erroh nèka sè lo' lum rosak. Terros lo' lum rosak. 4 bulân è kènto pas ngerroh. Asalla kan dâri aèng, kèng kas-lekkas bhâi. Kandhung pas kalowar, pas dhâddhi kaulâ panjhennengngan. Erroh nèka èpadhâteng. Sè dhâddhi nèka, sè dhâddhi dhâghing, dhâddhi obu' nèka asalla nèka dâri sabâ nèka. Dâri tengghâng, dâri tèla, sampèyan sadhâjâ dâri kacang, nèka asalla. La, mangkèn nèka kaulâ neng alam sè nomor duwâ', nyamana alam istirahat. La, orèng sè jhâu dâri pangajiyân abângon wat sakowadhâ mangkèn nè. Kaulâ ghellâ' lèbât dâri Talaga, bu, pojok bangonan luar biasa. Kalbung, lèbât Kalbung, ghi. Dâri Jebuni, abângon luar biasa. Coba pèkkèr. Ra-kèra marèna alam dhunnya sè nerrossaghi ngèbâ apa? Bânnya' roma sè ghi' bhâghus orèngnga stroke. Romana perna cè' kokona orèngnga stroke. Bâdâ sè matè, èlang. Mèlana ca'èpon ulama, mon orèng rèya adâ' odi' polè neng alam barzakh, alam mahsyar, alam akhèrat, odi' satèya bânnya' sia-sia. Adâ' ghunana. Apa ghunana? Jhâ' teppa' roma perna abâ' matè. Terros dhâdhâ ka. Nèka sè penting èpèkkèr. Dhâddhi jhâ' dhu-dhâllu satèya. Ca'na Rasulullah, sè èghibâ dhâri Jakarta jiyâ sangona seakan-akan arè bâdâ tello', rè. Bâdâ sè èangghuy satèya, sè èdhâ'âr. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan sè akasap è Sorbhâjâ, akasap è Jakarta, kan andi' dhunnya. Nèka tello' macem bâgiyân nèka. Bâdâ sè èangghuy, sè èdhâ'âr, sè èkendarai, sè èghâbây roma nèka. Sè nomer duwâ', sè èinfakaghi mangkèn nèka. Ghâbây biaya kaangghuy pangajiân, èsabâ' dâ' madrasah, èsabâ' dâ' masjid, mamondhuk ana', nèka mangkèn berangkat kaadâ', èambâ' dhâggi' neng alam kobhur. La orèng sè ngartè pangajiân èpaka' kassa. Ana' èpamondhuk ghâbây biaya berarti èkèrèmmaghi. Èghibâ ka Mekka berarti èkèrèmmaghi. Kaadâ' mangkat. Sè nomer tello', dhunnya sè palèng bânnya', khusussa dâ' orèng sè lo' ngajhi. Adâ' asadhâka, zakat lo' èpakalowar, iman ètto', sè bisa bangon, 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 pas matè. Adâ', sè èkasango apa? La, sè nomer tello' nya'-bânnya' orèng kèng kabelli sabâ, èpabangon nèka. Andi' rèya, andi' rèya, andi' sapè. Sapè jiyâ dhing sapa mènabâ matè? Adâ'. Abâ' nerrossaghi dâ' alam kobhur, alam mahsyar, pas kiamat paghi' alam mahsyar, alam akhèrat. La kèr-pèkkèr dâ' nèka. Sadhâjâ nèka, sè kaulâ ngabâlâ nèka ngabâlâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aghâbây kaulâ panjhennengngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Èdingngaghi. Bânnè èlarang abangon. Silahkan abangon, kèng-kènga'è, mon 100% sabâ' roma kabbhi jiyâ sè èghibâ matè kemma. Kèng dâ' nèka, lè. Mon 100% setiap andi' èghâbây paghâr, setiap andi' èghâbây kolè', setiap andi' èghâbây essèna roma, pas matè. Sè nyaman ana'na. Ana'na dâ' iyâ polè dâggi' lo' ngajhi. Mèlana ghi' buru. Manossa sangat bahaya karna manossa odi' bi' duwâ', napso bân akal. Napso bân akal. Nèka odi' manossa. Napsona akarep tho', kabur-salebur nèka. Sè akal pertimbangan tho'. Jangan dikira orèng sè amaèn, sè nyambung, napsona bâdâ, akalla bâdâ. Orèng sè ka masjid, orèng sè taat, sè ngajhi, napsona bâdâ, akalla bâdâ. Pertimbanganna tho'. Tapè bilâ akal tho' èyessè'è èlmo, pertimbangan ngawur. Nèka sè èkatako', sabâb napso odi' tho', lho. Napsona andi' karep, andi' karep, macem-macem, lakè', binè', dâ' nèka tho'. Sopajâ andi' panduwân, karna neng akhèrat coma duwâ', sowarghâ naraka. Jhâlân bi' Allah la èkabâlâ, tinggal kèng ngajhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Tinggal kèng ngajhi. Sadhâjâ pèlè marang kakassa. È kobhur adâ' orèng tao. Kèng bi' Allah la èkabâlâ. Mangkèn ghi' buru nerrangngaghi kaulâ. Orèng ka Mekka jiyâ padâ bi' orèng pergi nèka. Pergi matè. Dhâddhi, dhâri alam mangkèn, alam dhâggi' terrangngaghi lebbi lanjut, alam kobhur, marè alam kobhur mangkèn mbah sè lambâ' sè adhingghâl omor, kamma jhuwa, bârâmpa taon, mon asèksa dâ' remma jhuwa. Adâ' rèng ngèdhing, adâ' rèng tao. Tapè bi' Allah la èkabâlâ sè ngajhi, tao dhâggi'. Marèna ghânto pas kiamat, ancor kabbhi nèka, ancor kabbhi. Pas dhâddhi alam polè, maso' dâ' alam mahsyar, neng kissa dhâggi' ètèmbhâng amal kaulâ panjhennengngan. Sè èkalako mangkèn nè bâdâ kabbhi èrekam. Pas alam akhèrat manoju duwâ'. Sanèka. Orèng ka Mekka, coba, pertama syaratnya harus ghenna daftarra. Ta' ènggi? Mon kalèro daftar, lo' berangkat. Adaftar paghenna. Nèka sè pertama. Sè nomor duwâ', orèng ka Mekka makè daftar ghenna kodhu mamennoè tuntutan syarat. Kodhu bâdâ syarat sanèka, aberri' pèssè, ongkossa sanapa. Berapa kalau sekarang? Ongkosnya berapa? 70, 60 juta. Kodhu andi' paspor, andi' visa, kodhu ghenna'. Bilâ ghi' ento' èbâjâr sadhâjâ, dhâggi' molaè dhâggi' ento' sampè' dâ' Juanda mangkat ka Mekka, tinggal kèng neng-ennengnga tok sè alayanè bâdâ. Dâpa' ka Mekka nè mala neng pesawat nèka dhâggi' bâdâ sapo'. Sala angèn, makanan èyaterrè. Parlo apa hèdâ, aèng anga' èyaterrè. Mon adhâ'âr èyaterrè, èsapo'è, sampè' ka Mekka, hotel ta' parlo ngèbâ tas. Attas ta' parlo ngèbâ. Langsung naè' ka hotel, dhâggi' è labângnga hotel bâdâ. Attas sè èkèntonè la bâdâ kissa. Arapa? Majâr kabbhi lambâ'. Enga'? Sampè' ka Mekka kabbhi èlayanè tok kissa. Artinya, semua fasilitas dan akomodasi hidup selama di Mekka dimanjakan, napa nyamana? Èpabhunga, èlayanè sadhâjâ, pèssèna kènto, bânnè gratis. Padâ? Sè nomer duwâ', sè èkanyaman dissa' ongkos jâ kodhu kèrèmmaghi, makè dinna' soghi saompama lo' ngèbâ sango dâpa' dissa' manderita. Pèssèna kamma? Ya engko' soghi dissa', engko' dhâddhi kalèbun dissa', tang roma pernah. Mon lo' asango kè' dâpa' ka Mekka, lo' bisa lè-mellè. Seperti itu kira-kira. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng ka Mekka, ghâng bârâ padâ bi' orèng parjhâlânan matè. Kan nèka dâpa' ka Mekka, dâpa' ka Jeddah nèka. Dâpa' attas pesawat harus ganti pakaian, pakaian ihram. Pakaian nèka du lembâr nè. È attas potè, bâbâ potè. Lo' ngangghuy napa polè? Ghâlânon. Lo' ngangghuy calana dalam. Ta' ollè saè-jhâi. Kan ghâmbhâr orèng matè sanèka. Sè soghi, sè dâ' remma, bilâ matè èbungkos. Adâ' pa-apana. Menuju dâ' Allah Subhanahu, dâpa' ka kobhurân, tello arè, dhâghing ancor kabbhi, bâceng èkakan ola'. Sè terros dâ' remma, erroh. Lha, erroh nèka mangkèn, begitu andigal omor, malaèkat nèka rabu, bânnya' malaèkat, jhâu sanèka, pas dâteng malaèkat maot sè nyabut. Saamponna ècabut malaèkat maot, pas èghibâ bi' orèng. Mon orèng saè, langsung panaè' ka attas. Langngè' partama, kaduwâ', sampè' ka pètto', èajuwâghi dâ' Allah, bi' Allah èdhâbu dâ' remma, "Tolès jiyâ, ajiyâ orèng saè, orèng ibâdâ lambâ', tolès neng, napa, bi Illiyin, è catetan dissa'. Tapè marèn jiyâ patoron polè. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Sabâb dâri tana engko' aghâbây manossa. Ka tana èpabâli satèya. Paghi' tombu polè dâri tana, pabâli ka tana. Lha, orèng adhingghâl omor nè erroh èpabâli polè, tarètan. Kan Allah dâjâ, ètalè'è kèntona, èbukka'. Lha, erroh sè dâri Allah ghellâ' èpabâli polè. Paodi' polè, ca'èpon. Èkobhur odi', pas jâgâ. Adhu, engko' matè ongghu. Lha, neng è kènto', tarètan. Sè èkènga'è kabbhi. Engko' sè akar-karkar lambâ' asap-kasap bâdâ dimma jhuwa? Adâ' ka è roma. Ghi' lo' èporop. Sedheng ana' ka sè matè kaloppaè. Mala bi' ana' kèng ghâbây en-maènan. Dhâddhi torè mon ghi' andi' dhunnya coba romatho. Porop. Mon lo' èporop, adâ' bâng è kessa. Lha, roma mendhâ jiyâ. Padâ bi' orèng compo', è kènto adâ' ngaraghi, roma cè' pernana, ana' bâdâ è Jakarta kabbhi, bâdâ è kènto. Adâ', ghi. Romana perna, orèng Jakarta kabbhi, ana' Jakarta kabbhi, sè noghuwi tatangghâ, bâdâ. Adâ' è kènto. Adâ', ghi. Sè noghuwi tatangghâ, ghi' èbâjâr. Tatangghâna èbâjâr. Roma sè perna lo' èkennengngè bâdâ è Jakarta. Kapan bucor, apa èpabeccè' bi' tatangghâna, bhunten, jhâ' bânnè romana. Ètelpon sè andi'. "Ya', Ka' Towan, kata bucor è mordâjâna, Des." "Apana?" "Bubungnga kata liya." Ko' dhâggi' ghi' molèya. Molè ngon è tokang. Kapan dhâddhi, mangkat polè. Sè ngennengngè sapa? Tatangghâna. Nah. Nèka kan orèng pènter, ta' ènggi? Orèng pènter. Lah, padâ bi' dâ' nèka seakan-akan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ènggi nèka kèng bât-jhâlembât akadhi ka'dinto. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan sadhâjâna ghâmbhârrâ orèng ka Mekka, la dâ' padâ bi' nèka. Kapan ka Mekka, leppas kabbhi pakèyan. Pakèyan ihram. Tas bâbâna padâ ka Mekka. La sè ètarèma molaè dâri Juanda sampè' ka Mekka, sè èbâjâr lambâ'. Panjhennengngan mangkèn sè majâr, jâ-ngajâ apasa, jâ-ngajâ ngajhi, jâ-ngajâ asolat bân arèna majâr berarti. Paghi' ènè'matè molaè dâri kobhurân. Dhâddhi ghellâ' orèng kènto sè nyaman pas toron ètanya'aghi, "Sapa Pangèranna sèdhâ?" "Allah," ca' orèng kènto. "Nabbhina sèdhâ sapa?" "Muhammad." "Kètabbhâ dâ' remma?" "Qur'an." Makè ngafallaghi mangkèn, makè lo' ngafallaghi, mon imanna kowat, paghi' bisa ajâwâb. La, marèna kènto, bi' Allah Ta'ala soro bukka' labâng ka sowarghâ. Cellep è kobhurân paèpalowas. Marèna kènto, nèka kobhurân, nèka hadis sè nyarèta'aghi. Kèng tako' lanjhâng. Marèna kènto èbukka' kabbhi, jhâ' mongkèngnga kènto AC dâri sowarghâ dâpa', pas dâteng makhlok. Mon sè matè lakè', makhlok binè' raddhin. Mon sè matè binè', makhlok lakè' ghântheng. Sèra sampèyan? Kaulâ nèka amalla sampèyan sè è dhunnya. Sè lambâ' nangghâ' pangajiyân, sè lambâ' asadhâka, sè mamondhuk ka ana' sè ka Mekka, kaulâ nèka ètugas bi' Allah alayanè sampèyan sampè' kiyamat. Èlayanè mangkèn. Kennengngan la lega. Bânnè ghâmbhârrâ kobhurân kissa. Kobhurân nèka dâ' padâ bi' sinyal. Onèng sinyal kan, andi' HP? Lah, adâ' bâtessa sinyal dâ' nèka. Dhâddhi bisa lega, cellep, bâdâ sè alayanè. Sè alayanè sapa? Amalla dhibi' sè è dhunnya. Mangkèn bâlik. Mon sè matè orèng durhaka, orèng ta' ta'at, matè. Dâteng malaèkat, ghibâ ka attas. Setiap langngè' bi' malaèkat, "Bâuna sapa kassa' rowa?" "Bâuna Ma' Abdul," saompama. Ghellâ' non, ghulâ kèng aghâbâyân. "Bâuna Ma' Abdul." Mè' abu dâ' iyâ, terro kata-kata dâpa' ka attas. "Catet jiyâ fi sijjin," ca'èpon bi' Allah Ta'ala. "Catet jiyâ neng naraka jiyâ. Tapè engko' aghâbây manossa dâri bhumè, patoron ghâllu." Toron. La è kobhurân nèka toron polè. Sedheng toron padâ bi' ghellâ'. Ètanya'aghi, "Man rabbuka? Wa ma dinuka? Wa ma nabiyuka?" Padâ partanya'anna padâ. La nèka lo' bisa ajâwâb, akonci. Sapa Pangèran sèdhâ? Dâ' nèka. Aghâmana apa? Lo' bisa ajâwâb. Mangkèn la ngabâllaghi mangkèn, lo' bisa ajâwâb. Ka Nabbhi lo' tao. Lah, samponna sanèka, bi' malaèkat èpatao, kennengnga sampèyan sangghuna sowarghâ kessa. Rèng sampèyan lo' ta'at, bi' Allah èporop naraka. La, apoy naraka nèka owabbhâ panassa èpadâpa' ka kobhur. Paèlampè' èpasempit. Saamponna ghento salala panas, molaè ghârsa panas, errona la, errona. Pas dâteng hèwan sè nako'è, kè'-ngèkè'. "Sapa bâ'eng rèya?" "La jhâ' no-ano, engko' ollèna kakè sè lo' abhâjâng." Aropa rèya. Engko' sèdhâ sè lo' apasa, sèdhâ sè nyabung, aropa hèwan kè'-ngèkè', engko' bi' Allah ètugas, engko' amalla bâ'na. Ètugas bi' Allah soro nyèksa molaè satèya sampè' kiyamat. Dhâddhi molaè mangkèn la ngècèr sèksana, tarètan. La nèka sè ngabâlâ Rasulullah. Mon lo' ngajhi ghento dâ' remma paghi' ngajhi.